lang nga di met paudi, di pa maginawaw sexy. Agtawen santi 60 lung ay na pailat makagargari. Umakit nga agpaiso napigsa pailat inababato. Makaalino ti batong na makaparuso pailat kinina. Babaketa isut kun kunada kaniya. Uray maluy uyawendak di dametrik na tuy marik na. Babaketa kuno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Babaketa kuno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Di pumatul iti bakit gas kala agdat langit. Awan sa pulem ti kinasam i arakok na ken inage. Di bakit nasingsingpet na bangbanglu awan mintis. Uray no kuribet-bet awan sa pulem inakinagaget. Nakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na. Babaketa isut kun kunada kaniya. Uray manuy uyawendak di dametrik na tuy marik na. Babaketa kuno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Babaketa kuno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Ipumatol iti bakit gas kala agdat langit. Awan sa pulem ti kinasam it arakok na ken inage. Di bakit nasingsingpet na bangbanglu awan mintis. Uray no kuribet-bet awan sa pulem inakinagaget. Nakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na. Babaketa isut kun kunada kaniya. Uray manuy uyawendak di dametrik na tuy marik na. Babaketa kuno nga babaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya. Dakarin kaniyak idi di nagpulos mapamati. Asisyak latiagi ko di tapuso ken
ayan. Awan ti ka pamatalge, asi siya la tinapate, karin nga sutmang palukne, ditirik na kinaken. Daytoy ti mo lang let ang tagaunggam, ano siya ti mangyawat kakaysuna nga ayan. Diyak mabalin ababaw yan na sikat ti patpatgek, ngamin agmay saka tuy puso. Kakarin kaniyak idi, di nagpulos mapamati, asi siyak lati agi ko, di tapusong ken aya. Awan ti ka pamatalge, asi siyak lati napate, karin ngay sutmang palukne, di tirik na ken daytoy ti mo lang let ang tagaunggam, ano siya ti mangyawat kakaysuna nga ayan. Diyak mabalin ababaw yan na sikat ti patpatgek, ngamin agmay saka tuy puso. Daytoy di mo lang let ang tagaunggam, ano siya ti mangyawat kakaysuna nga ayan. Diyak mabalin ababaw yan na sikat ti patpatgek, ngamin agmay saka tuy puso. Ngamin agmay saka tuy puso. Ngamin agmay saka tuy puso. Wamak ayat anay sangsangayan, ayat akin na ikagumat, naipaay mo punua pagkaragsaka, uray awan ka malaglagip ka, nagidila daw ang inak makitkita, nagidinarway nga inaruta, tumrem lulwa tunggal mapanudot ka. Agnanayon nga ay ayaten ka, ipat pategken pudno adungdungwen ka.
uray paino imadayo ka, pimanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay-may sa katoy puso. Uray awan ka, malaglahip ka, nagidila daw ang ina makitkita, nagidin naruay nga inangauta, tumren lulwa tunggal mapanunod ka. Agnanayon ngay ayaten ka, ipatpatekken puno dungdungin ka, uray paino imadayo ka, pimanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay-may sa katoy puso. Agnanayon ngay ayaten ka, ipatpatekken puno dungdungin ka, uray paino imadayo ka, pimanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay-may sa katoy puso. Agnanayon ngay ayaten ka, ipatpatekken puno dungdungin ka, uray paino imadayo ka, pimanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay-may sa katoy puso. Magudas man daytoy biyag ko, agmay-may sa katoy puso. Itanti oras nga inka ipapalaw, ito'y sidumi nakairwamang tiyak kumakayat adumteng, kastoy agundaway di ka nagsangsangi, agpagada ko nayat ko, diyak kayat amakita, alumlumdaang ka, ay di papanaw ko, lagit mo't palunay,
iti lugar papanak siksikan tulad ka di ka nagsangsangi agpagada ko nayag ko kastan biyag ko agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sa pay kuma kanain paayan kataragsa umanay alagipem intun kailiw na makita alumlumda ang ka tay di papanaw ko lagip mo palunek iti lugar apapanak siksikan tulad ka di ka nagsansangi agpagada ko nayag ko kasta agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sa pay kuma kanain paayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na kasta agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sa pay kuma kanain paayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na umanay alagipin intun kailiw na itan ti oras ngay nakipapanaw dita sidong mo anak kairwama tsak kumakayat adunteng kastoy agundaway di ka nagsangsangit agpakada ko nayag ko tsak kayat amakita alumlumda ang ka ay di papanaw ko lagip mo balunek iti lugar apakana siksikan tulad ka di ka nagsangsangit agpagada ko nayag ko kastan nayag ko agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sa pay kuma naipayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na makita alumlumda ang ka kay ti papanaw ko lagip mo palunek
Ilugar pa pa na siksikan tulad na di ka nagsansangit at makadako na yan ko. Kasan di ako agsingsing met kanto no awan naton kita sibay mo sabay kuma na naipaayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na. Sunod ng iliw-liw
kari at ngururayin ka. Tawen man iti palabse, jak to'y taas sa mire. To'y puso di mamali, kung pagbayag ay tatlaglag ite. Sumisog man iti tumte, jak to'y tapasang bayan. Abot mo ngayon, isusobrin dito'y ganang. Tato'y ayat at pinanawa, kastan tumetlang lingkasurlian. Kasikalaeng nang ikarya, to'y puso kerik na. Jakon kaya't di agayan, budi sikat pagbanata. Kay puso't di mamaling, kung pabiyag ta'y tatlaglag ipin. Sumisog man iti dumte, jak to'y tapasang bayan. Agod mo ngayon, isusobrin dito'y ganang. Tato'y ayat at pinanawa, kastan tumetlang lingkasurlian. Kasikalaeng nang ikarya, to'y puso kerik na. Jakon kaya't di agayan, budi sikat pagbanaga. Budi sikat pagbanaga. Damangaw awag yan ka, oras 3:00 ti parbangon. Mangigmo samit sa miweng ni aya. May sa papel na sirayat na sibay mo. Ako na ay ayaten ka. May sa anang ted ken ka, ket puso nga grupap ken ka, ngem di mo pulo
sagit tapuso siya tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang nga dagkaunggak awan makabulot nga dakadtoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang nga dagkaunggak awan makabulot nga dakadtoy puso sikalaeng biyag ko. Maysa anang ted ken ka ket puso nga grupab ken ka ngem di mo pulos pagarupe tagtagain pen naka tuy kanta bang sagit tapuso tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang nga dagkaunggak awan makabulot nga dakadtoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang nga dagkaunggak awan makabulot nga dakadtoy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko. Siksika awan sa bali ginayawan man daytoy na apay day tanaken agmayen ken mangduadwa wen
punasen dayta dua-dua taawan enti ay ayate nudila en siksika apay dayta naken agmayen ken mang dua-dua dayta dua-dua taawan enti ay ayate nudila en siksika taawan enti ay ayate nudila en siksika. Naulpit adawe ti insang bay mo kanya isuti sinurot mo saan ket di atay siya naunday a panawen anak sangsangita nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag ginugurkot oras ana ginom iti ara tanu mabarte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na sika manentay awagak nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama tapakaragsaga unay no masaktana di mo pinanunot tuin paay ko ngayat pinsukat nakti sa bali ket siyak tay inka inwaksi awan mo, awan ser biday to'y biyag ginugurkot oras ana ginom iti ara tanu mabarte ka sikatay malipata ngem no mausawa na manentay awagan
nakti sa bali ket siyak tay inka inwaksi di mo pinanunot tuin pay ko ngayat insukat nakti sa bali ket siyak tay inka inwaksi Awan sa bali nga ayat ko to di si kalae nga ipagpatek ko laksit kinano mo ken naglabas mo di sud pagrukudan dahito'y puso when naglunet ta kinatao agraman naglabas mo ta din to'y sud rason na pangdudog mo nusong ken gura ta barupong mo di na pudno nga ayan awan patek di naglabas sang uwenta ket masakbayan arang tay di pagtumpalan awan sa bali kaayat ko do di si kalae nga ipatpatek ko laksit kinano mo ken naglabas mo di isud pagrukudan dahito'y puso when naglunet ta kinatao agraman naglabas mo ta din to'y sud rason na pangdudog mo nusong ken gura ta barupong mo di na pudno nga ayan awan patek di naglabas sang uwenta ket masakbayan arang tay di pagtumpalan di na pudno nga ayan awan patek di naglabas sang uwenta ket masakbayan arang tay di pagtumpalan sang uwenta ket masakbayan arang tay di pagtumpalan
sika laing di nagasaraka dardaret tepe apagabukla ko'y aya awan pulos Awan pulos nagtalka no di sika ket di na liplipata bangga asin biyago do awan do panagaya mo kanya sa laeng ay balikas di ka agama gem tayang pamarangka nadabay lang patik ko ken ka kas mula ingin pinuksa daayat mo kaniya sika Siksika laing ti nagkasaraka dadaret tepe apagabukla ko'y aya awan pulos Awan pulos nagtalka no di sika ket di na liplipatan bangga asin biyago tung panagaya mo kanya sa laing pinikas di ka agama kem tayag pamarangka nadapay lang patik ko ken ka kas mula ingin pinuksa daayat mo kaniya pinunsa daayat mo kaniya Puraw jay bukel tambo-tambong Nun nalabaga jay bukel bugbugayong Nun nangisit jay bukel takit kalding Nun nasileng jay bukel leku natangken jay bukel ay nyok dayta Nun nasilap jay bukel kamatis dayta Nun nakulog jay bukel
kuti jay bukel sikog dayta. Puraw jay bukel tambo-tambong Noon nalabaga jay bukel bubugayong Noon nangisid jay bukel takit kalbing Noon nasileng jay bukel leko-leko Natangken jay bukel ay nyog dayta. Noon nasilap jay bukel kamadis dayta. Noon nakulog jay bukel ipong dayta. Noon nakuti jay bukel sikog dayta. Kulog jay bukel ipong dayta. Noon nakuti jay bukel sikog dayta. Oras na asyak tayo umadayo Kitalikan ayat abong Rebeng na lae nga indak piruken Tay mabukudak kanyak na iketeng Lupay na sa ngem day tuy tirumbeng Amuk adak
panagluana kapukan yak laeng. Jak maipton no sa empty lang aming to kapulaken ayat binulod ko. Akilune nagbalinang anaro ko nagpaatipe saan ko apukpukod. Jak maipton no sa empty lang aming to kapulaken ayat binulod ko. Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama. Dagiti galad ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay amaki apa isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay tarabitab chismos at kalsada. Tay tao abyangot agsisiim ti obrana. Tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na. Uraen na ka abigla-bigla uray awan gap-gapuna. Isuday da tay agbibisin at dadakets nga apal na. Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama. Dagiti galad ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay amaki apa isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay tarabitab chismos at kalsada. Tay tao asadot kenawan no pobrana isuda kita tay mang perperdi day tati libangan da. No sikaket gimura iti day tuy akanta nalabit amay saka at ladakes nga apal na.
paay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuirik na wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tuy biyag nagbalin ka na paset kaniyak uray awan kan kasman marikerik na tibarat arakop mo kaniyak narigat iti maglipat iti damong nga ayat ayat nangipaay kaniyak iti umuna aragsak di lagip mo jak malipat nangipaay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuirik na wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tuy biyag nagbalin ka na paset kaniyak uray awan kan kasman marikerik na tibarat arakop mo kaniyak narigat iti manglipat iti damong nga ayat ayat nangipay kaniyak iti umuna ragsak narigat iti manglipat iti damong nga ayat ayat nangipaay kaniyak iti umuna aragsak iti umuna aragsak Sawen man kanya ti pudno adin ako ay ayate nasaksakit ay maininot di mo kadi may bayagin balik anak di kinalamis awanan day di pamate day di sang itbara nilaylo na panagin apa
kaya't kulaing met amangin asika ang mismo at time aklunik si uulime mulunan dagiti sa ideg mariknak ti kinalamis awanan day di pamate day di sangit bara nila ilu nagpanagin apanang limlimo iyepkas mo kadi di nga kumparparigatin uray no di mo aminin marik na ka nagpaliwin yakam mo di aramiden kasikat panpanunutin ngamintay ayaten ka injak kaya timang namnamakin ka iyepkas mo kadi di na kumparparigatin uray no di mo aminin marik na ka nagpaliwin tsaka mo di aramiden kasikat panpanunutin namintay ayaten ka injak kaya ibang namnamakin ka iyepkas mo kasi di na kumparparigatin uray di mo aminin marik na ka nagbaliwin tsaka mo di aramiden kasikat panpanunutin namintay Naderderen tuy pusok ti puro ledaan naubutan nen luluwak anagari mayang imnas ni ayat jakpay napadpadasan di pay naglunit ginubuay di kalman utubek kadipay na iurit agasat dudugen na laeng pusok ni damsak agari mayang kadi manen dagiti luluwak umapay kadi manen sakit ken uglang jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay
Nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkontun imatangku dagit liw-liwa mangisakit kinubwat bulusek nga ayat jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat tiag sangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta. Bintang kagyaku nanap mo'y tinindo pinukaw mo't amin adagdagan sa'yo bigit na nagmata initad ang sinising na gaputagdakan nagsadayday bintang kagyaku nanap mo'y tinindo pinukaw mo't amin nadagdagan sa'yo bigit na nagmata initad ang sinising na gaputagdakan nagsadayday naglabas na palabasin masangwanan ti sarangten agkibinta agkang mayet inayat kan talet naglabas na palabasin masangwanan ti sarangten agkibinta agkang mayet inayat kan talet. Bintang kagyaku nanap mo'y tinindo pinukaw mo't amin nadagdagan sa'yo bigit na nagmata initad ang sinising na gaputagdakan nagsadayday naglabas na palabasin masangwanan ti sarangten agkibinta agkang mayet inayat kan talet naglabas na palabasin masangwanan ti sarangten agkibinta agkang mayet inayat kan talet naglabas na palabasin masangwanan ti sarangten agkibinta agkang mayet inayat kan talet naglabas na palabasin masangwanan ti sarangten agkibinta agkang mayet inayat kan talet. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.
biyag ko agawid tulata taparaken ka tiragsak amarikina dito'y pusok sikat iyar ara sa asna kinadungo nga impaay mo nagpaiduma wen biyang ko agkawit tulata tapno kage nay duling ana pala basta uray no dagituyen tilini pati panawen di ka madanagan bukod ko to'y nakem agawida kitagawida tulata tapno di ta denam agbyag manen di arapapta umadawag tipigsa amang tapaya ititunggal adang tinalupoy asaka agawida kitagawida tulata day di mangga nakaikuritan tinaganta isut sa niyan asibibiyag lata di kari uray dungteng tinadawel apanawen dintu mamkin wen biyang ko awit ko itat malaygi uray inawis na tisulisog jak nagkiri di nakabailan ayat ko ken ka nasudi kasta kumamet pamateg mo dim narupsi wen biyang ko agawida tulata tapno kagek nay duling ana pala basta uray no dagituyen tilini pati panawen di ka madanagan bukod ko to'y nakem agawida kitagawida tulata tapno di ta denam agbyag manen di arapapta umadawag tipigsa amang tapaya ititunggal adang tinalupoy asaka agawida kitagawida tulata day di mangga nakaikuritan tinaganta isut sa niyan asibibiyag lata di kari uray dungteng tinadawel apanawen dintu mamkin isut sa niyan asibibiyag lata